26 Asrambaरि constituency by Khobjak Tolashikor Adi Blong ni bisingo Klaijak Sikaribari ADC village Aidangkol Kamingni Tako Rohit Debroma Bihik Anjana Debroma Nukhung Belaikino Sujaya Nukhung Belaikino Bigra Nukhung Chugya ang taman jorawo Chanani Mai Gerei Tongna Nok Gerei Karnari Gerei Oba Haikino Nukhung Yakarei Rajakhor Agoliwo Rasmustri Samung Tangi Tongjawo Takok Rohit Debroma Bihik Busano Sarna Bagwi Bihik no Bunya Haikino Naitatok Nutotok Klainani Nukhung Naitokai Snamnani Besabutino Kahamkai Sarit Langnani Bagino Nukhungo Chanani Gerei Nukhungo Tongjanai Nok Kaham Gerei Piaba Nukhung Yakarei Bihik Busano Yakarei Rajakhor Agoliwo Tini Rasmusri Samung Tang Tongjawo Takok Rohit Debroma Takok Rohit Debroma ni Nukhung Wati Wakha Hinkino Wati Siwoi Asuklai Matongo Muktri Tangya Thoi Manya Yang Nobar Kotor Phaikebo Buma Buphannogo Kharima Thangjawo Obahaino Koktuma Kawi Phaika Tini Chini Kok Tibini Mangphiliwo Alia Kuna Nokha Somphaika Hankino Bukhasi Borongni Klei Phayo Nobar Kotor Phaika Hankino Bukhasi Klei Phayo Wati Kotor Wakha Hankino Yasku Yangmo Klei Phayo Nokda Sabai Klangno Nukhungda Nokbar Urit Langno Kothorda Phaye Nok Pawi Thangbaino Obono Wanajak Wati no Bani Jorawo Hangke Takok Rohit Debromani Nukhungni Bororo Aboni Bagino Wati Wawoi Kothor Klaiye Pherang Kokha Hangke Nokbar Kotor Phaika Hangke Nokha Songbui Phaika Hangke Borok Sanja Wngtho Saldi Bor Wngtho Borok Buma Bufani Nukhungono Thangui Matongjao Nukhung Yakarei Kharima Thango Wati no Kiriwoi Nokbano Kiriwoi Takok Rohit Debroma Song Omo Hairokno Nugyade Triple Engine Eba Kaitham Bodolni Hapang Omo Hairokno Nugyade Lokalni Jara Neta Hinjagui Tonnairok Neta no Sabur Swnam Public Swnambo Minister Chongjak Minister ni Yakso Amchani Neta Amchani Neta ni Yakso Panchayat level ni Chairman member Borok Omo Hairokno Nugyade Borok Omo Hairokno Naikolyade Kamingo Sabo Nok Manya Karjagui Tong Kamingo Sabo Bisi Machaya Durbolota Kaming Eba Nok Tong Sabo Nukhung Bisi Soliya Obo Hairokno Nugyade Omo Hairokno Gobang Riwui Mai Pheno Kisa Misa Phano Choborani Belaikino Nangkogo Naidi Chini Kok TV Omo Hai Salbunum Burun no Jong Phunogui Phayo Piaba Gorong Gorong Jagao Thangui Nogui Hangke Mokolni Mukti Klayo Eba Bukha Hiyogo Rina Musungbo Riwui Manya Kha Tongibo Yak Sujaya Jongle Tamuri Manai Social media o Samung Phunok Tongnai Jong Phunogui Tongo Ridi Hinai Hapangno Jong Phunogui Tongo Ridi Hinai Amchani Netarokno Piaba Amchani Netarok Omo Hairokno Khel Koraini Bagino Tini Omo Hai Nukhungrok Karjagui Tongo Hapangni Sepsabo Phaidi Amchani Neta Henjanairok Jong social media Phunogui Tongnairok Pal Khlaiye Omo Hai Sepsap Kati Tongmani Yakrokni Yakhak Layana Pal Khlaiye Phaidi Hapangni Mokolo Khiklai Layana Omo Hai Nukhung Chugya ang Tongnairokno Nukhung Chugrina Bagwi Obono Naharmung Chini Kok TV Buini Letas Tombayan Nok Kahambo Buini Letas Sabaya Rangsangni Piango Yang Takok Rohit Debroma Songni Nukhung Hungkai Nukhung se Gerei Borongni Nok Borongni Nukhung se Politin Borongni Nukhung se Yet Berajak Borongni Nukhung se Politin Kokrang Kofur Buini Hingkai Tin Kesak Kokrang Kofur Sat Gonang Nok Piaba Borongni Hingkai Kaisa Kokrang Kaisa Kofur O Politin no Bongni Nukhung Abono Bongni Sat Abono Bongni Dalai Khapon Tahotai Boksong Naidi 26 Asrambaरि constituency ni bisingo Khobjak Tolashikor Adi Blong ni bisingo Klaijak Sikaribari ADC village Aidangkol Kamingni Takok Rohit Debromani Nukhungni Jongjal Thomoito Bojak Chini Kok TV ni Mangphiliwo Norok Nogui Manano Serai Serai Kok Tuma Serai Serai Mangphili Naitongdi Jayagare Chini Kok TV Video report Chini Kok TV Naitonai joto khapangni tahuktai boksono Chini Kok TV ni bukhaktui ang sakbaithang Rakesh Debroma tini phaisopaikya Sikarabari Panchayat Andar mo Ngha Aidangkol
o kamio ang tak phai sopayo tan bagi sopai ga hangkai thangnai ke sal segan ko social media o ang kaisa nukha je Omri Debromani je bihik buthar Omri Debroma je buthar jamani bihik ni tong kesep eba tongnani chanani belai khe jengjal ngi tongmani buthanai borok buthari sika ba theinai borok thei thangka phiaba nukhungni borok kathang tongjanai rok tabuk chanani nungnani jengjalo belai klaijak buthabutei mapuriya buthabutei kanmung chumung buini baksa kahama chumya bihik bui baksa tongthok chathatok tongui manya bihik bui baksa bazar hujalo thangkaibo ogo maikri hai khorak thokri hai sekal hiyai sekal ringyai ringthok sikok ringyai ringthok obo haike matongjao tabuk nukhungo saikri ni bagai borok ke bugrai jo khainai grai nukhung chugya plus logibo saikri hingka hingke logi sai tongkha hangkai buibai sindal hinjagya buibai sikok hinjagya buibai mangkhong hinjagya phiaba logini sai grai hingka hangkai bui aro yasi sunai kwbangma sikok bo hwnai mangkhong bo hwnai sindal bo hwnai buidal bo hwnai obo haino majrar kwbangma bili sago obo haino hinjak thothok ngui tongo tabo busaikri ni bagai obo simiya chanani kwrwi tongjaknai nok kwrwi chumjaknai ri kaham kwrwi bwsabutei school rung kahamo thangui manya poriui manya bufa kwrwi ni bagai rang puisa kwrwi ni bagai bufa jodino kwthang tongkha hangkai Omri Debroma jodino kwthang tongkha hangkai tini bihikni kanmung kaham khamung bwsani school kaham tongkhamung bwsani kanmung chumung kaham tongkhamung bui baksano nukhung chugya phano godalai tongnani tekisa jora kaham ungkhamung phiaba kwrwi ni bagai belekhin tongke sep tabuk Omri Debroma ni bihik obo haino chung koktoma khnawo chung social media ni bisingtwi khnamani yagulono ang tini sakbai thang phayo oro tabuk Omri Debroma bihik hingkai bini bai bai tongphaimani bini bai somoi tongphaimani tabuk bo aadhar card naina thangjak o aidangkol kamio bo tabuk kwrwi bo thangjak Gopalnogor sikari bari o bo thangka bo sombar ni no phainai tini shonibar tini 30 tarik Agust hingga bo sombarni no phainai sombarni no phaiga hingke bo bai tei sasung jora kahamda mano nainai phiaba obo simingya aidangkol kamingni je chabuk je jong nukhungo je basai tongphaio mo ongkha je khoroksa bukhuk eba takhuk bwsai bo haino nukhungo kwrija rasmitri tangui tongjao Agartalao Samung bihik bwsano charna bagui tini buihai rang puisa gwnang buihai mai puisa rang puisa gwnang mai gula gwnang rang puisa gwnang hingkai tini bwsaibo tini nokni ongkhorwi satung manjagui thangpui warjagui Agartalani drain ni bahai manam bahai manui tongna nangla khamung nukhung chugyan bagui no matongjao nukhung chugyan ni bisingo bo tai nokse hamjaya bongni nukhung se bongni polythene bachi it sako berai toni jao mo hairong nukha hangke जों koktoma thumnarok sal burum no phonok phaimani ba kha khambo kha khamphano जों rinani bo chini thani kunu kwrwiba जों ri manjaya rina musungo phiaba sugyan bagui जों bo rimaya जों rimaya ni bisingtwi जों tamu khlai hapung hatai makhogui sarkar no जों phunogo EM MLA MDC eba CM eba sarkar जों borno phunogo tai local ni jara Neta chairman member tongnai जों borno phunogo jara panchayat level samung tang tongnai rokni bagui bo जों phunogo tai block level samung tang tongnai BDO rokno bo जों phunogo o koktoma abai mongri o जों chugya thangno ba chugya ba nuguida borno chubano ba nokhunga sudari no obo hairo khai जों phunogo phunumano bisingtwi kaisa koso jaga mabo mano obo haikeno te kaisa kok sanamu songo social media ni bisingtwi je phunugui tongnai rokbo awai mung kaham riyani bagui sarkarni mokolo klaiya awai mung kaham riyani bagui amchaini neta rok nukya awai mung kaham riyani bagui no tini borokni o je jongjang tomorok no kaham ke bui nukya tangui jemon sapan gri tukho kahangke bwsakni simuk kagya sapan tongui tukuibo bwsak huya hangkai sakni moila kagya obo hai phunugui tongbo phunukmani kunu phol kwrwi eba phunukmani kunu mari kwrwi tangui hingkai hetre petre khai social media o baksa phunuk laio social media phunuk thangka hangkai
nang jodi no dofani bagi samung tangkha hangkai samung ko boike tangnai samung ko boike ma phunungnai samung no clear kha ma sanai kok no ma sanai oro neta mla mdc em মন্ত্রী মিনিস্টার এবা লোকাল ni neta chairman no kiribo social media bo awai mung phunungnani obo iya social media ke bono kiriya ke bono lachiya social media jeta koboi Wngwi tongmani o tongjorani kok obono se seng awai mung rio khapang ta utai buk song seng ingya no bo hiya manmano seng maya bohi saya manma hangkai manman no sanai maya hangkai seng maya no seng wai re wai phunungnai ekbariya duibariya seng 100 bar phano seng phunungnai obahano chini social media ni seng je democracy rule je seng fulfill an jatone rok chini awai mung kaham ke seng dinani nango oboni bagino angni je o social media nuguino kha soiliya tongoi maliya phaima naifeka ang tini sakbai thang bobo haik choli tong bong nukhung bongni nok ni nukhung rok no nukha hangke belekeno kha khambo nukhung sakao buini ke team phudu do bongni khai politin ji phudu do kupur bai kekrang tai jal bai khajak walani nukhung obahaino bongni nok obahaike Matongjao omo hairong no local ni mdc mla minister eba je neta chairman member of borok nugia demo hairong no buiman baikha ha sagao dorkelai sai bui jotono Tripura rajyoni borok jotono dorkelai sai nokman baikha phiabo ojora rogo man tomon jora rogo ngai biango khitari tonijak biango nori tonijak tini rang puisa genang mai genang borok hongkangkai tongbaya sabaya nok borok khai mano phiabo sugia borok khoksa puisa no chubai chari maya chuwak tuk sakhane maya togala masa chari maya aphonja chari maya borok hongkangkai tini khitari tonijago obohai Tripura rajyoni political ni hafaro obohai nukjago agini siming nabo tini ni kokya jogre jog bamfrom sarkarni siming no obohai nukjago phayo cpm namalni siming je rang puisa genang je mai genang je chari khani manai bini oro hongkai dabi bataisa manai nukhung bataisa naikol jaknai obohai no khapang ta phadi hingkai jeng puila o je aidangkul kaming ni bukhuk borokni tamo nukhungo jengjal tong o jengjalni kokrokno phaidi jeng serai ge tini sarkarni mokolo eba panchayat level ni mokolo eba BDO ni mokolo eba lokorongni mokolo jeng obno serai koktomano jeng phunuknai sagari bukhuk puilani mung tamongkha an mo jana debarma nongni mo kami hingkai adung sigari bari aidangkul sikari bari ni bo thaikai to tong an bo sai tongo tam khai nungko ago tolo kam khane thangjak bo se balokha kam hen thamane mas kaisa kayakhu mas kaisa kayakhu agi rogle tam tang o agur la thai iko aingbo sago tolo thai sigang mo sabrum rogo kam khai tongo tia sabrum rogo rasmitri khona adin khai anga agi rogo kha tam ro khai bu phara sana tana iko buiho samuro khai jago ta agi rogo cherai ke khoro bosok ne cherai kunoi nin bo sai mongkai ruhin debrama cherai he khoro bosok kunoi buri mama kakai kha kayakhu cherai khona cherai masang ko class 9 na poribo te masa kai class ko poribo 7 na class 9 class 7 no basa buri mang acha ganon mo panchayat kai sikari bari panchayat na blok to tula sikor adi blok andar do sagari norok mo je nukhung o je walani nukhungo norok tongmani bisi busuk kakha sung 5 bosor ka hana moti ke mangno দেখে মো 5 বছর agi role boti khitong agi ro hoi ko tim rok sataro tim hai me no sataro ri tong ta ngai mo kai sonok tangman ge ta ka orman tong ta tim rok kisi thangmai ga hingai মানে ও টিম বাই টংমালি এটা না টংমালি ওয়াতি রক লাই টিম রকান ফাটা রক খাকুর বাই খাতা সিপারা ya torop ta watoi adi ke ri khata sama role no tam hoisa khetor ko tong khetor koroi mai bojang lai rokai kuri tia aino ko hu khapata na মানে কাম খাইও আজি চাবো samro khaisau ta গেরে সময় রং মানো resumai rong 10 kg mangko ote kene ni mai ko sere no bungti se ko da mati se ko adar kuri ko taklai buman no holia o taklai buman no kholia ge borole bahai ko pori tong sa nang ko no kagos kuri taklai khai opsing tong ta nai no je pori tong nai o ngama pori tong khata na ge tabu to bolok rogo aadhar card boi tong aro thang boi khe aro bo purun no ko yang
yang tana enggak asik dia norok sai mana kita fisa lai tamrok 이거 후로 가요. 뭐지 비사부서 후로 가요. 그러니까 삼으로 문으로 기자 가요. 아직은 살아 동자보다. 됐다 그러니까. 그러니까 너그 tamrok khai 안 해도 고다 가요. 이거 문으로 삼 가게 삼으로 말로 모르다. 뭐나 정말 봐. 내 가마에 저러 해봐 동자보다. 어디야? 그 norok le nok tak jot mai ko 마야 그. mai ko no boi ke man be khana yang norok baksaro agi kagoj man man be khana 아 가가지고 말이나로 박사마야 그는 캐나 박사마는 캐나. norok baksa ke man kha jagi norok agi di dikha 아기 신데 순간 그런 게 말이야. 이거 딱래 가겠다. gari kha 딱래 니케 마야고. em man thotok da ma tong puti rok 뭐이게 떨이나 닌 살아요. 사반을 거 딱마 마야 그거 땅 파는 거 봐. 쟁데 마동来자. enggak no kami rok boi ke baksa no kaham ma tong khata no tabo man be khata na enggak tabo ni belai ke jong nong ni tong thai no belai jeng tan enggak wati ro wa ke tang he tong josno ro 와디바 한칸 아쪽에 마동 따노. ma thuya 마토야. enggak bose bono ko krija enggak no rok phai ka hangka 너버 파게 부야르 마탕따 마숭아를 거 탕거이 마동 이제 너버 bose 태사. ta loron simni ma songno 그안 버라서 스노가라 마탕고. oh pura ada kilometer 1 kilometer kasa sita nga boro ko ba hangkai ta bu kha an ma sumo yang phai je hangkai je ja thang bo lulu duru ma thang me ta ora han tong lai ja ta asuk lai ji thai ja enggak tiga ma tong jota na enggak aboni pore do mo to nok ka hamya no enggak no norok ke ba abo hai ke je member chairman no phaina na phekya ba nong ni nok ro photo da bu phekya siang bui gelang kha waisa paisa buitlang ka member phai acha enggak ro kono secretary phaya phai boro kha member simi se bu na acha ma thotok da ma tong no abo ta min sanani sorga nong ni nogrong no enggak no tabo mang khai ba man hinga mai kha mai hinga te tong phai na to nong ta sarkar no tamo ko nya musong ba sarkar no tamo sana musong je ni nok ne ti nogrok phano khungsa chu kaham li kha ga sa ja kham ta tong thai kri ba tong thai kri ba ma chana kri phano hapna ni nok tong thai nok kaham tong hang khele te ki sa shanti una nok sim pano kaham no bui duaro khaisa phano nogo nokran hukran tong hang ga te kisa nijibo sajak man kalai man ta ni mung tam jingmo an mung khang gan de berma am jalan de berma ni bu thani ka ruhin de berma na acha da hangge khanai man kha khapang daw tai buhuk song abo sagai to amtino mane buni duaro bothai sa phano jodino nok kaham tong hang khale nijini khorak bomdrop bakha ki shanti mano jesa jagani samung tang phai panong to nok sisirara wate wakhano bakha kleijak alie kona je furu nokha samui phayo afurong kana bakha kleisi phayo angni jibong jak atei ang tau nokha somphai kan bakha kleani bo tangi hingkai ani bo nok hamjabla awon bagai hingkai borong ni hai hingkai tam khana borong slai dan ta hamto khong hambu kong no tim nukhung nong jawo hingkai borong ni mo wala ni nukhung go nokha somphai hingkai buting na borok borong ni bakha buting phaina sari go jodi no nokha somphai ka hingkai borok pui 8 ta 9 ta maisao borok 5 ta rogon maisai borok mang khorong kirima bagai nobar no watei no nok da sabai klang thang no nok bai da thai thang bai no tabo nok bai male chawo nijin langma ari chaya henai borok khari ma thango bumani nogo bufani nogo obai khabang daw tai busong chini Tiprasa rok sabuni slaimung nangai tak phano o slaimung ni yaka gya tak phano tangai chini o dofa keluk tongmani tago tamgui sisaya tangai kusogo kaya nini ani hamya Neta rok nini ani hinlayo sak ni bagai inglayo dofa ni bagai kri ni bagai no tini omahai o jengjalo chini kelukui matong khapang daw tai bosong sung omo kebono himani ya chini dofa tongna ngini bagai simutei ungo chini dofa jodi tongna kreng chini dofa jodi no sak ni dofa ni bagai wan suka hangkai tini chini dofa rok musuk ke bigra khangrang tongnang te kichale engkhamu baksa no khitar thasing sama haino o kok nabo phayo
jeta rang ganang ri ganang borok hingka hingke bo taisa naikol jago jeta rang puisa kwrwi nogo mai kwrwi chana nok kwrwi tongna nok kwrwi hingka abo hingka kai buini ungkologo matongjao buini nainai di naisi naika hingke buini lepti noksi buini khitai noksi tongmani nok phanisi amsuk hamya khitai noksi busuk kaham kusung kusung tais khobjak asuk sikhiya kozok sakasi abo haike hingke tinile bongni lana sinai Nokha si Nukhung tongo Nokha si Nukhung borokni bagwi mo jemon bufang sakolom salaiba tekisa seba ango mani jila si tongso bong monok 10-15 jona phan ke dagra ke wak thangano mo oba heke tong matongjaka obono chini dofarok wansuk thai bo jaga tongkha chin dofa thang bo lamati himka chin dofa mo thangjak sudo political ni bagwi politics ni bagwi malis ni bagwi siming durdiklai khachilai abo kono lab kore khabang tao tai bohusong chini dofa je kluk tamane abono si sanani abono si sosanani obo si men chini nangkukmani baskangni sal jodi bini busarok tini khorokni burimang tongo jodi no kaham kwrwngkhai naikolui tongkha hingke bini botini doctor engineer wngmani chance tongo kendo barang busa kwrwi wngna mujung phono imang tong phono imang supungui maya obo haino jotoni ni imang tongo phiaba nukhung chugyan bagwi o imang no mukthang snamboi maya khabang daw tai bugusong belage khakhambo jong omo haike uram jong koktuma phunugo jong phunuguin thangnai tamo hapung tamo hatai joto langma tongsak joto yako sago phan tongsak joto yakung raksak chini dofani bagwi ang sakbai thang chini kok tv wngwi ang phunuguin thangnai hapung hatai makhogwi samoiba jong kaisileo samoiba jong khasao obo haike phonto ma thango tobo phunugui thangnai dofani chaya chugyani jorao tobo jong dofani bwskango bwsawi jong sarkarno phunugnai sarkarno jong yafarnai sarkar o jongjalo nugui busu jotui develop khlaino jong obo nainai tai borokni ono lama kwrwi do jong pherang to kaham khaino mankha jong pherang to oro kaisa pillar tongo khunda tongo jong pherang to kaham khai manoro nangjana tuibo mangu motamoti khitai nok kwrwi tongthai nok kwrwi obono khapang tao tai boksong nokhani nukhung ungtomano sabo pakani nukhung snamoi man walai nukhung ungtomon jorao sabo temi nukhung snamoi man obo tabuk panchayat ni bwkhakti naithai block ni thurute naithai eba political thang tongnai je sarkar borokni bwkhakti naithai amsongnai naitongri choya kwrwi salburum burum chini kok tv dal bidal kok tuma chunor no phunuknai musulung sito jotanno hambai।